So, nes I mynd i ysgol Bromyrddin yn Sir Caerfyrddin. Es I mlaen wedyn i Prifysgol Metropolitan Caerdydd i wneud seicoleg. Ar ôl y 3 mlynedd yna, es I cael swydd mewn cartref preswyl plant, ond o'n I moyn gweld yr ochr arall y pethau a sut oedd hwnna'n gweithio. So ges I swydd yn Pen-y-bont yn Ogwr fel ymgynhorydd personol. A wedyn, ar ôl 3 mlynedd galed, des I nôl i Sir Caerfyrddin i fod yn ymgynhorydd personol. Fi'n gweithio gyda plant o 16 lan hyd at 25, sydd wedi cael dechrau mwy drwygonus yn bywyd, mwyn cael nhw'n barod i fod yn oedolyn. So, ni'n helpu gyda pethau fel llety, challidebu. Mae fe'n newid o un unigolyn i'r llall. So mae'r cymhwyster fi'n neud ar y foment yw y Level 4 Social Services Practitioner. So dath y cymhwyster lan pryd o'n i'n meddwl beth o'n i moyn neud yn y dyfodol, y gradd mewn social work. So mae fe fel mewnwelediad neis i weld beth bydd hwnna fel os fi am wneud yn y dyfodol. Fi'n teimlo fel bod hyder fi yn y swydd lot well nawr. Fi'n gwybod pam tu ôl pethau fi'n neud. Fi wedi dysgu lot am byti gwahanol theoriau a modelau o fewn gwaith cymdeithasol. Ni wedi wneud gwaith ar pob agwedd o gofal cymdeithasol. Ni hefyd wedi wneud pisio waith ar legislations. Oedd rhaid ni siarad am byti pob agwedd, dim just beth i ni wneud o ddydd i ddydd. Ond hefyd, fi'n credu yn y dyfodol falle ni mewn i wneud y gradd social work, a mae'r cymhwyster yma yn step lan i wneud hwnna. Os bydd rhywun yn meddwl wneud y brentisiaeth yn y dyfodol, byddwn ni'n gweud cewch amdani. Chi'n gweithio gyda oedolion, plant, pobl ifanc, pobl iechyd meddwl a pobl anabl hefyd. Felly, ewch amdani os chi moyn cael effaith positif ar bywydau pobl.